Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, mga negosyo sa siyudad kang Naga na nag-ooperar na mayong business permit asin may iba pang violation target kang Joint Inspection Team. Kasulo sa Calabanga, Camarines Sur, nagpuon subuod sa nag-overheat na electric fan. Department of Health Bicol, may patanig sa publiko para dahil mabiktima nin pangloloko. Apat na eskwelahan sa Bicol Region, liwat nagbakbakan sa nagpapadagos na OBL WB Sofia Gold Trans BTS Basketball Cup. Uya ang mga barata sa aldaw na ini. Ako po si Chris Palomania. Sarong inuman sa Magsaysay Avenue, Siyudad ning Naga, kakasuhan huli kang pagsuway sa kasuguan kang lokal na gobyerno kang Naga matapos ipasara ang sa iyang negosyo, alagad nag-operar manggiraray. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Nasa pagkondisir ngunya nin inspection ang lokal na gobyerno kang Naga kan mga negosyo nag-ooperar alagad mayo magkakanigong permit hali sa lokal na gobyerno kadaklan subuot mga inuman. Sa joint inspection kang syudad sarong inuman sa may parte ka Magsaysay Avenue ang nahilingan ng violation. Suway pa ini sa mga reklamong ipinapaabot sa syudad. Huli kay ni pinagsaraduhan mo na ang nasabing inuman alagad pagkabanggi liwat ini nag-operar. Dain nagustuhan ni Naga City Mayor Lenor Bredo ang ginibong ini kang negosyante kung kaya pinag-ahasi na ang formal na pagsaangat nin kaso digdi. Ano kay Starlight, ana resibi mi kaya na reklamo kadakol ng maray. Dahil ang likod niya mga harong. Pwede, ang permit na agaro restaurant na pwede mag-serve ng alcohol, pero gulpi siyang pa-event. Gulpi siyang pa-event na grabe ang reklamong nakukuata from the residents sa likod. Para tawanan na ning nakapira na yan, para dumana na, para kadakol ng violation, kasi si pinaka-grabing violation. Dahil nagdumana ng Joint Inspection Team, naglaag na ning closure, may kutob ako na ma-operate siya, nag-operate siya sa Banggi. Nag-operate siya sa Banggi, and ko kitang mga affidavit, ng mga nagduruman. Kadaklan inuman. Igo yan several, di ko na muna yung mention sa iba, pero igo several na nakapira ng violation. Grabe na ang reklamo sa neighborhood. Paulit-ulit manggiraray. Igo man iba na kang sinita nag-comply, ito si Baray. Pero igong mga a few na paulit-ulit ang pagsita, di manggiraray. Sa pinaka-worst sa kuya, sinarakan ng ani. Makusugon man ang buot, bukas pa. Pinaglinaw man ni Attorney Angel Owastro, City Legal Officer kang Naga, na pinag-aagi man sa proseso ang pagsitar asin pagtaon ng pinalidad sa mga may negosyo na nahilingan ng pagbalgar. Dahil subot tulos-tulos ang pagpapasara sa mga may violation na negosyo. Hulit na kaibahan na nagkaperang opisina sa City Hall sa pagkondusir ng joint inspection, kadakol subot violation ang tulos na hihiling sa nagkaperang nagninegosyo sa siyudad kang Naga. Kaya pag nagbaba kami sa rong lugar, pero siya one-stop shop na ng mga violation, several yan, na find out me. So, halos kada establishment na yung violation, bakulang saro. May mga several siya, usually. Although, pag may kaya medyo process man, so ginigibo mo yun. Pag naman, okay, may violation mo, i-inform ka, yun dapat mong complayan para di ka mapasara. Dahil mo kami tulos ng sasara. Dahil mo tulos ng sasara. Maski pa nga, minsan sa mga mayong business permit, sinusuratan naman mo na mag-comply ka sa business permit. Pag di ka nag-submit yung mga requirements, di ka nag-process, di ka nagpa-approve, isasarami ka. Idinagdag pa ni Attorney Angel Owastro na kaipuhan magdesider ang syudad sa pagsitar sa mga negosyanteng nalilingaw na magkuang-permit kang sa ilang mga negosyo. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, inilatag man ni Attorney Angel Owastro, City Legal Officer kang Naga, ang mga pwedeng atubango na penalidad kan mga nagnenegosyo sa syudad ning Naga na dai nagsusunod sa mga patakaran kang syudad urog kan dai pagkuaning business permit. Kabali digdi ang pag-file ning kaso kriminal o dai na pagtawan ning business permit para dai na makapagnegosyo sa syudad. Pag nagbaba kami sa rong lugar, pero siya one-stop shop na ng mga violation, several yan, na find out me. So, halos kada establishment na yung violation, bakulang saro. May mga several siya, usually. Although, pag may kaya medyo process man, so ginigibo mo yun.
So, pag naman, okay, yung violation mo, i-inform ka, yung dapat mong complayan para di ka mapasara. Dahil mo kami tulos nagsasara. Dahil mo tulos nagsasara. Maski pa nga, minsan sa mga mayong business permit, sinusuratan mo man muna, mag-comply ka sa business permit. Pag di ka nag-submit yung mga requirements, di ka nag-process, di ka nagpa-approve, isasarami ka. Padagos sa mga bareta, duwang speed gun ang gagamiton kang Public Safety Office para madeterminaran ang tamang rikas kang mga bihikulo sa nagkapirang tinampo sa sentro kang Naga asin pasiring sa Upper Barangay kang syudad. Susug ki Public Safety Executive Officer Rene Gumba, mabugtak man sindaning speed limit sa gilid kang tinampo. Tubod man si Gumba na makakatabang ini para mabawasan ang mga road crash sa syudad. Halimbawa, gano'n dyan sa Magsaysay, 30 kilometers per hour ang maximum na dalagan. So, malaan kitang signages kung ano nakalaag dyan na speed limit. Ilang unit, sir? Si speed gun, garo, hindi ko napasala, duwa sa naman ito. Para sa itong enforcer. Pero mas madali ka itong gamiton kumpara sa breath analyzer itong sa anti-drunk driving. Sa ibang issue, apektado ang patrabaho sa Center for Safety and Resiliency Building kang lokal na gobyerno kang Naga sa paglangkaw kang presyo kang mga materyales na iyuman ang pinag-aagrangay subuot kang mga nakakontrata kaini. Susug ki Mr. Rene Gumba kang Public Safety Office naghahagad subuot ang mga nagpapatrabaho na madagdagan ang pondo kang nasabing proyekto. Iniyo pong Cesar, garo nakadamay kami duman sa issue sa materyales. May recalibration ang DPWH dahil nagduruble, triple sa presyo kang mga materyales. Kaya sa mga implementors, sa mga contractors, garo naghihirit na madagdagan ng budget. So, demi po aram ang implikasyon ka ini specifically, pero ang nasabi ka ini ni Mayor, garo may delay na may epekto ini sa tuyang ongoing projects. Ako iling ko, bakit man lang garo yan, pati si mga project ang syudad. Nagkadaramay dahil sa pagbiglang langkaw kang mga materyales. Sa ibang bareta, padagos ang ginigibong monitoring kang PVOX sa mga aktibidad na pinapahiling kang Bulkang Mayon na yaon ngunyan sa Alert Level 3. Mahihiling man subuot pagkakabanggi ang pagbanaag kang bunganga kang Bulkan Mayon. Ngunya na aldaw, nakapagrehistro man ning 11 volcanic earthquakes, kabali na ang tulong volcanic tremors na nagdudurar ning 3 hasta 6 na minuto. Mientras tanto, mantinido man na pinapasunod kang mga otoridad ang paglaog sa 6-kilometer radius danger zone. Sa sabuyang pagbabalik, nag-overheat na electric fan, kausa kang kalayo sa kasulo sa Calabanga, Camarines Sur, kang Sugma. Yan na sinibapang nangingenot ng mga bareta, digdi lang sa GNN TV 48 Naga News Break. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. Naga College Foundation has built futures through learning. Today, we carry that same purpose into a new frontier where learning goes beyond the boundaries of the classroom, with technology helping students bridge between potential and opportunity. With the digital age challenging us to rethink what learning means, how can we strengthen
our communities and shape generations of leaders who will carry the spirit of service and excellence beyond our campus. Digital transformation is not just about adapting technology for the sake of it. It's about widening the path to opportunity. Every learner can access the same quality of education with the same confidence to thrive in a fast-changing world. With the support of digital platforms and our partnership with Samsung, every teacher and student is now equipped with a Galaxy Tab A9 Plus. The single step has transformed access to learning, allowing classes to continue wherever our learners are, regardless of circumstance or environment. Our educators are no longer limited to traditional teaching method. They have been trained to use app and online platforms to create interactive, data-driven lessons that adapt to how each student learns best, bringing energy and relevance into every subject. Students, in turn, are collaborating digitally across teams and disciplines, mirroring the very environments they will soon enter in the professional world. We have taken learning beyond the classroom, empowering teachers to inspire and students to lead by embracing technology and making tablets part of our curriculum. Our digital transformation is not simply an adaptation, it is transformation driven by purpose, guided by innovation, and anchored in our belief that education must always serve people first. Our mission to democratize technology in education has taken a significant step forward with Samsung. By empowering every student to leap into the future, we ensure that true transformation begins where opportunity is shared by everyone, everywhere. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Seeing clearly shouldn't mean traveling far from home. At Camsur Eye Center, world-class care is right here in the heart of Rinconada and the Bicol region. With advanced diagnostic tools, ophthalmology specialists, and a team that treats you like family, we bring expert eye care. From children's screenings to managing cataracts, glaucoma, and diabetic eye conditions without the need for long trips. Because your vision matters, and so does your time. Camsur Eye Center, world-class eye care just around the corner. Sa pagpapadagos kan mga bareta, dahil na problema sa CDRRMO ang dagdag na personel sa panahon na igwang biglaan na responde. Inihulita igwa na subuot makuku ang katuwang sa paagi kang mga nagtapos sa Search and Rescue Seminar kang nakalihis na aldaw. Ang detalye sa report ni Melvin Machado.
Sa panahon na igwang kalamidad o dakulang insidente sa siyudad kang Naga, sibot ang opisina kang City Disaster Risk Reduction and Management Office o sa Operations Division na pinamamayuhan ni Mr. Rene Abiada. Ang sa indong opisina ang may 22 na personahe na iyo ang naresponde kung igwanin ng mga darakulang insidente. Alagad matapos ang search and rescue seminar na may 37 nakapasar, may maaapoda na subot si Mr. Rene Abiada na sa edang makakatuwang urog na kung may bagyo asin iba pang kalamidad. Sa Siderem Onaga, in particular sa operations, dakulang bagay ito because kung may mishap, may aksidente o may emergency or during disaster, igwa na kitang maaapodan ng mga trained personnel na pwede mag-augment sa opisina. Opo, dati pera lang mo, sir. Dati 22 lang kami. And sila kaaging April 6 to May 1 na training, nag-survive is 37 na mga individual. May mga empleyado, may mga volunteers, may mga mountaineers, and si mga mountaineer guides pig-capacitate para in case may responde sinda dakulang bagay, dakulang tabang sa tayong operation sa opisina. In what occasion, sir, ito magagamit ito, sir? May pull out sa Naga, mga pagkakataon. Ayun po, kung may bagyo, nga, kung may baha o kung may mawara sa Mount Isarog or may malamos sa Naga or Bicol River, yung kita mga trained personnel na pinitang ma-utilize for that purposes. Dakulang bagay man subot kung may tutukdo ang tamang pagresponde sa panahon ng kalamidad sa mga barangay, hulit sindang enot na makakaaram asin makakagibo ng lakdang sa sarong sitwasyon. So, reaction, sir, sabi ni Mayor Lenny, plano niya pati yung mga pribado sa barangay daraon yung training, sir. Iyo po, kasi dakulang bagay ini lalo sa barangay because pag may kalamidad, may emergency, sinda po ang first line of defense kang barangay, kang LGU. Kaya much better kung sila matrain makapacitate para sa mga emergency response. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, tutukdoan kung paano ang pagpadalagan kang bagong airboat kang CDRRMO kang Naga. Susug ki Mr. Rene Abiada kang CDRRMO Operations Division. Ang mga naggraduar sa Search and Rescue Operation ang sa indang tutukdoan sa maabot na Sabado. Iyo po, si Halayan sa Antipolo, hindi ko ako kang nakaagi. Si airboat, kaya siyang magdalagan maski sa dry land or sa marshland. Pwede siyang gamitin sa water rescue or flood water operations. Sa police report, nag-overheat na electric fan saro sa pinaghihiling na kausa kan kasulo kan sugma sa Banwa aning Calabanga, Camarines Sur. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Apat na tindahan sa Barangay Santa Cruz, Ratay, Calabanga, Camarines Sur ang nasulo kasudma. Inabutan kan mga bombero ang area na nasusulo na ang duwang tindahan. Sigon sa BFP, maduros si panahon kasuudma asin haros mga gibo sa light materials ang tindahan, kun kaya marikas na naglakop ang kalayo. May mga nagbakit relay man, sabi ni Senior Fire Officer 4 Ronald Tumbado. Alagad kulang asin di itulos na agapan. Inabutan na po ng progreso kalayo and may nasusulo po mga stall po baga. Kataraid man sa nayan. Inabot po kita naman mga almost 1 hour man lang sa operation. Gaman pong mga nagbabakit, kaya lang kulang siguro sayang kan sa itong pagtukdo sa mga barangay na bakit relay baga. Si pa lang po, si Dua, dahil sobrang duros and aramtang init ko niya, nakadagdag pa yan. Ano sir, mga light materials? Light materials po, kaya talagang madali siyang matukdo. Inabot ning 30 minutos ang fire suppression bago na ideklarang fire under control ang lugar. Nag-po kita ng fire under control almost mga 30 minutes man sana. Nag-fire out kita mga naimanag ko lang sobrang 1 hour. Sa initial na investigasyon kang BFP Calabanga, nag-overheat na electric fan ang nahihiling na kausakan kasulo, alagad padagos pa ang ginigibong investigasyon. Kinakalkulong nasa 100,000 pesos ang naging danyos kang insidente. Mayo man nalugadan o nairido sa nasabing kasulo. Ayun po, may nagluluwas na na duman sa electric fan. Kaya lang dahil po kita naman na base, kita sa satong investigador. So po, nagpaluwas na ako 100,000, 100,000, more or less man sana yan. Dahil taman na nahagad sa mga
ano ninda apod yan. So tinaong mga nasulo. Kaya hanggang naman lang po kita nabase kita sa square meter ka nasulo. And so nahilingming mga gamit. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Mientras tanto, inako kansaro sa mga biktima ning kasulo sa Calabanga, Camarines Sur na dapat dai mataranta kung may insidente ning kasulo para makahiro ding tama. Nagbabalik si Cristina Valenzuela. Ang tindahan nin ukay-ukay ni Marian ang kabali sa nasulo kasuudma. Istorya kaini, pinasipara sa na niya ang nahiling kaining aso sa likod kang kataig niyang tindahan. Sa paghuna niya na may nagluluon, alagad kan mahiling ni Marian na nasa atop na kan sa iyang tindahan ang kalayo, digdi na siya nataranta. Paliwanag ni Marian, dai natulos ninda naisipan na magbakit relay para sigbuhon ang kalayo, dawa may sapa sa tungod kan tindahan. Hulit ta ininot nindang agapan ang mga paninda na kaya pang isalbar. Suod mo po talaga, dahil ko man po pinansin si Aso, akala ko po kaya may nagluon lang duman sa likod. Tapos po, that time, nagrani na po sa ko si Kuya Kaloy, nagpapasada man po dyan. May aso daangani po, pig-check niya po sa likod kung igdo ang nagluloon. Tapos mayo man po siyang nahiling, kaya nagpanik na kami. Pagiling ni sa atop ko, nagkakarab na si Kalayo. Yung man lang po, tunag po na kami magkuya na may kasulo nata. Yaw na nga ni igdi si may nagbubakas sa kuya ning aki, that time nga ni po, kada may man napansin tulos. Siyempre po, tig kami na po si pwede ming masalbar tulos. Mga gamit po pag hanap buhay. Si pwede mi pang makua. Naisalbar man ni Marian ang mga panindang ukay-ukay, alagad aabuton man giraray sa kantidad na 10,000 pesos ang naging danyos kang kasulo sa iyang tindahan. Si mga panindang ukay-ukay, yung man po nakuaman, si iba, dain na po talaga, nasa likod. Sa muya po, siguro mga 10 man po, 10K. Si mga ukay man pong nang hinayang. Bukod sa ukay, anong matindi na Po, waffle, tapos ice scramble, ganyan. Siomay. Yun man lang po. Huli kan pangyayaring ini, saro sa mga nanood ni Marian ang iwasan subuot na tulos mataranta. Asin dapat nagtatarabangan ang residente na magbakit relay para masigbuan kalayo, urog na tamay tubig man na makukuanan. Dahil magpanik. Dapat nga po, nagkaigwaning itong tarabangan po. Haran yun man po, baga ang tubig. Kundi, nagpanik na po nga ni Gabos. Sa kamayo man pong nagkakuratulos ting balde, ang CR nasa likod pa. Harayo na si balde para kuunong pa. Malaog ka pa dyan, kalayo na. Mayo man naisalbar na gamit si Marlon, hulit na nakasarado ang sa iyang tindahan kasudma kan mangyari ang kasulo. Sigon digdi, aabuton man sa 80,000 pesos ang nasulong mga gamit asin paninda. Sa ngunyan, naglalaom ini na matabangan sinda kan lokal na gobyerno kang Calabanga. Siguro po, baka may magtabang man yung arami man, di man kayo pabayaan kang LG Calabanga. Almost, mga 80K man lang, almost 80K. May printer po kaya ko dyan, tapos may mga iba pang gamit. Tapos may mga soft drinks, sigarilyo, tapos laminito. Tapos ito pong yung freezer, may laman po yan. Pigpa man po yan sa muya, pigpasubli. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Padago sa mga bareta, huli kang nangyaring kasulo kan sugma sa Santa Cruz, Ratay, Calabanga, Camarines Sur kung saan daitulos na kapag bucket relay ang mga residente dawa may haraning sapa. Liwat nagpagirumdom si Senior Fire Officer 4 Ronald Tumbado sa mga barangay officials na day subuot sayangon ang mga tinutukdong training as in fire safety tips kang BFP para sa Oplan Ligtas Pamayanan. Plano kang opisina na bisitahon giraray ang mga barangay para mas maging aware ang mga residente kung ano ang dapat gibuhon pag may mga kasulong nangyayari sa saindang lugar. Sabi pa ni SFO4 Tumbado, inuton subuot ang pag-apod sa bumbero bako ang pag-post o pag-live sa social media para tulos na maagapan ang kalayo. Iniman ang ikaapat na kasulo ngunya na taon na pigrespondihan kang BFP Calabanga. Ang giraray, reminder sa barangay officials na sayang kan tinutok do aming
mga upland ligtas pamayanan training, fire safety tips, gabos. Ipapalo ta po giraray na maging ano po ang mga ta sa barangay hari. Iya nga sabi nga ni kan inot ang video bago ang apod sa bombero. Kaya sabi nga ni katon naman sa thread kan di sininda naman sa mga nagko-comment, hay na ang bombero, mama po kapod sa mo. Kaya yan po nangyayari. Sa ibang police report, yaon ngunyan sa custody kan Calabanga Municipal Police Station ang naarestong sospek na si alias Deo, 44 anyos, residente kang Barangay San Pablo, Calabanga, Camarines Sur na may inaatubang na reklamong murder as in frustrated murder. Mayong piyansa ang kasong murder as in may piyansang 200,000 pesos ang kasong frustrated murder. Ang warrant of arrest para sa nasabing sospek ang pinag-issue kang RTC Branch 63 na yaon sa Banwaan ng Calabanga, Camarines Sur. Sa iba pang bareta, nagpaluwas abiso kan subanggi ang MDRRMO kang Minalaba, Camarines Sur na pinapalikay kaini ang mga motoristang nag-aagi sa tulay kang Del Carmen del Rosario. Huli kang naulang lana sa nasabing tulay. Nagkapirang motorista na subuot ang nadisgrasya kan sugmang hapon. Tulos man binugtakan kang MDRRMO, Barangay Del Carmen asin Barangay Malitbog, ning warning sign ang lugar para mayo mo nang mag-agi sa area hasta dai panahali ang naulang lana. Pinatanidan man ang publiko na temporaryong magiging one-way lane muna ang pag-agi sa tulay. May barangay tanod man na naka-assign sa pagmanihar kan trapiko. Sa iba pang bareta, liwat ng apudan ang Department of Health Bicol sa publiko na maging maingat sa mga nagpapabisto asin nagagamit kang pangaran ni DOH Bicol Regional Director Dr. Rosa Maria Rimpillo para makapanghagad o sulisit ning kwarta. Inaabisuhan ang publiko na daisinda magibo ning paghagad o pagsulisit ning kwarta o anuman na donasyon sa mga supplier kang DOH Bicol o maging nagkapirang bistadong personalidad sa rehiyon. Kung igwang nagagamit kang pangaran ni Dr. Rimpillo, pwedeng isumbong sa legal section kang DOH Bicol para matawan ning magkakanigong aksyon. Apat na eskwelahan sa Bicol Region liwat magpapakitang gilas sa saindang paghaharampangan sa OBL-WB Sofia Gold Trans BTS Basketball Cup. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Sa paghahampangan kan apat na bisadong eskwelahan sa Bicol Region na nagpainit kan arena sa OBL-WB Sofia Gold Trans BTS Basketball Cup kan nakalis na Sabado, May 2 sa NCF Covered Court. Tibay asin nagstikan dugong Oragon ang nadalan. Sa Game 1, ito na nagpainit kan hard court ang NCF Tigers kontra USA Falcons. First quarter, ito na nakapagkamada ng sunod-sunod na puntos ang USA Falcons. Alagad tulos na nakabalos ang Tigers hasta sa luwi-luway ng kalamag sa score kan Falcons. Alagad sa pagtapos kan quarter, lamang man giraray ang Falcons. Sa second quarter, sisu battle ang naging eksena. Kan magtukot liwat ang score kan duwang team matapos korbaran na makalamang kan Tigers. Alagad, huli man sa opensa kan USA Falcons, liwat na nagibo kaning makalamang asin tulos na magrayo ang score sa pagtapos kan second quarter. Sa third quarter kan game, naging difícil sa Tigers na makalamag asin makapagkamada ng puntos huli sa depensa asin opensa kan USA Falcons, paagi tanganing magrayo ang score sa 56-36. Sa final quarter kan game, marikas na nakapagratsyada sa pagtipon ng puntos ang USA Falcons sa paagi ng nagkapirang 3 points asin step back jumper. Rason sa mantinido kay ning kalamangan. Nagpurbar man maglamag ang Tigers sa paagi ng nagkapira man na 3 points, alagad naging dipisil na ini, huli man si depensa kan USA Falcons. Sa final score na 73-50, binistong champion ang USA Falcons. Best player si jersey number 9, Justin San Gabriel, na nakatipo ng 9 points, 6 steals, 1 rebound, 1 assist, and 2 blocks. Unang-una, nag-stay lang kami sa compose, hindi lang ako, pati yung teammates ko. Yan yung number 1 namin na pinapractice ngayon kasi sa mga past games namin, medyo diyan kami tumatagilid sa pababa. Kaya ngayon, simula nung nag-OBL, yun talaga yung pre-practice namin kung paano kami mag-handle ng pressure kasi isa kami sa maliit Kaya yun yung ginagawa namin, dinadala namin sa puso, yun lang po. Sa Game 2, bakbakan, Ateneo Golden Knights versus UNC Greyhounds. Sa first quarter, ito na nakapagkamada ng dakulang kalamangan ang Ateneo Golden Knights sa paagi ng sunod-sunod na 2 points na sinabayan man kan Greyhounds sa paagi man ng 2 points.
Paglaog sa second quarter kan game, mantinido kan Ateneo Golden Knights ang dakulang kalamangan. Nagpurbar na maglamag kan Greyhounds sa paagi ni nagkapira man na 3 points as in shooting. Alaga tinapatan ini kan Ateneo na nagpaoran man ni nagkapirang 3 points. Rasona, tanganing maging dipisa sa Greyhounds sa makalamaga. Ribayan puntos, depensa asin opensa paglaog sa third quarter kan game asin naman tinir kan Ateneo Golden Knights ang kalamangan. Alagad luway-luway na nakalamag ang Greyhounds sa pagtapos kan third quarter kung saan 4 na puntos na sanaan sa indang pinaglalamag. Makapugulinangos asin intensa sagupaan sa paglaog kan fourth quarter. Nagibong makalamag kan Greyhounds asin parehong naging dukot ang score. Alagad nagtarawin po ang Ateneo Golden Knights sa score na 100 kontra 97 sa Greyhounds asin dagos na bistuhon bilang champion. Best player si jersey number 3, Chan Basagren na nakapagkamada ng 31 points, 4 steals, 13 rebounds, and 1 assist. Itong panalong to kasi parang dinidicate namin sa parang younger team po kami kasi dito sa Bicol parang kami ang pinakabatang player. Like rebuild kami team and pinapakita po namin na kahit kami ang pinaka-younger team, kaya namin makipagsabayan sa mga top school. Sa maabot na Sabado, siguradong dakol pang mainit na bakbakan kan mga teams na may dugong oragon ang aabangan. Madadala nin live ang kaabang-abang na matches via GNN TV48 Naga asin sa official FB page kan Oragon Basketball League asin Oragon Sports TV, Liga ng mga Kampiyon. Para sa GNN TV48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Yan ang mga bidang baretang nakalap kang mas pinakusog na puwersa kang GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samuyang official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod ng mga baretang garantisadong nangigenot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, GNN TV48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Ako po si Chris Palumanya, asin ini ang GNN TV48 Naga News Break. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, At sa mga programang suwak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. Ano nga ba ang go bag? Ito ay isang halimbawa ng go bag. Maring ito ay isang maging backpack, duffel bag, or sa pagkakataong ito, ang aking go bag ay isang dry bag. Ano nga ba ang laman ng aking go bag? Tubig, pagkain, at gamot. Hygiene kit. Meron pa ako ditong sabon, toothbrush, toothpaste, at shampoo. Flashlights and headlamps. Advisable na magdala po tayo ng power bank. Of course, your communication device, notebooks, and other documents. Duct tape and masking tape. Working gloves. First aid kit. At this moment po, naglagay po ako ng 2 klaseng rope. Raincoat. Meron po ako ditong mirror, extra batteries, whistle. Ang layunin ng Bureau of Fire Protection ay ligtas na buhay at ari-arian. Sa muli po, ako ay si Fire Officer Juan Baquero from Bureau of Fire Protection, Naga City Fire Station na nagpapaalala, laging maging handa para ligtas sa sakuna. At NCF, we're all about that holistic grind.
hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit? Dito, from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills for the real world. G ka na ba? Tiger today.